Es spricht jetzt Axel Plaza aus Mexiko, deutsche Übersetzung Renate von der Irland-Gruppe Omega. Gut, Axel Plaza. Muy buenas tardes. Estamos a un solo día ya para las elecciones parlamentarias en la República Bolivariana de Venezuela. El domingo 6 de diciembre se convocará a los venezolanos a acudir a la renovación de la Asamblea Nacional, donde figuran más de 100 partidos para renovar los 167 diputados de la próxima legislatura 2020-2025. Desde 2015, la Asamblea Nacional fue gobernada en mayoría por los partidos de oposición, quienes desde los curules han buscado, aparte de otras vías más o menos violentas, tumbar el gobierno legítimo de Nicolás Maduro Moros. Cuando en 2019 fue elegido el nuevo presidente de la Asamblea Nacional, Juan Guaidó, quien se autoproclamaría presidente encargado posteriormente, su reelección en enero de 2020 no fue ni lejanamente tan clara. Electo salió el diputado Luis Parra, aunque en parte, una parte de los diputados se hayan decantado por designar a Guaidó, quien se hizo elegir extramuros y de forma poco transparente, pero reconocido por sendos gobiernos europeos y norteamericanos. Es ist nur noch ein Tag bis zu den Parlamentswahlen in der Bolivarischen Republik Venezuela. Am Sonntag, dem 6. Dezember, werden die Venezolaner zur Teilnahme an der Erneuerung der Nationalversammlung aufgerufen, in der mehr als 100 Parteien vertreten sind, um die 167 Abgeordneten der Legislaturperiode 2020 bis 2025 zu erneuern. Seit 2015 wird die Nationalversammlung mehrheitlich von den Oppositionsparteien regiert, die neben anderen mehr oder weniger gewaltsamen Mitteln versuchen, die legitime Regierung von Nicolás Maduro Moros zu stürzen. Als der neue Präsident der Nationalversammlung, Juan Guaidó, 2019 gewählt wurde und sich später als in Anführungsstrichen verantwortlicher Präsident proklamieren sollte, war seine Wiederwahl im Januar 2020 alles andere als klar. Gewählt wurde der Abgeordnete Luis Parra, obwohl sich einige der Abgeordneten für die Ernennung von Guaidó entschieden, der von außerhalb des Landes auf undurchsichtige Weise gewählt wurde, aber sowohl von der europäischen als auch von der nordamerikanischen Regierung anerkannt wurde. Esta es la nueva configuración que se puede implementar en estos días mediante el voto popular, pese a que la OEA, la Unión Europea, entre organizaciones más representativas, se han negado en primer lugar darle la legitimidad necesaria a estas elecciones. Ni tampoco va a enviar a observadores al país. En vez de ello, la oposición, que no comulga con el proceso electoral, organizará una consulta popular acerca de la legitimidad, entre comillas, de las elecciones parlamentarias, así como de la posibilidad de un respaldo de una intervención militar contra el país. Carente de toda legitimidad, este ejercicio es írrito desde cualquier punto de vista. Heute hier bei uns in der Stadt
Dies ist die neue Konfiguration, die in diesen Tagen durch die Volksabstimmung umgesetzt werden kann. Obwohl die OAS und die EU, die zu den repräsentativsten Organisationen gehört, sich in erster Linie geweigert hat, diesen Wahlen die erforderliche Legitimität zu verleihen und auch keine Beobachter ins Land entsenden wird. Stattdessen wird die Opposition, die mit dem Wahlprozess nicht einverstanden ist, eine Volksbefragung über die, in Anführungsstrichen, Legitimität der Parlamentswahlen sowie über die mögliche Unterstützung einer militärischen Intervention gegen das Land organisieren. Ohne jede Legitimität ist dieser Plebiszit in jeder Hinsicht unrechtmäßig. Mientras que las actividades de sabotaje no pueden faltar a pocos días de un semejante ejercicio de democracia directa. El sabotaje de la refinería de PDVSA en la península de Paraguaná tiene un significado particular cuando la industria petrolera entera está pasando por una crisis ejemplar, no solamente por los precios internacionales, pero por los obstáculos que suponen el endurecimiento de las sanciones económicas y el congelamiento de bienes en el extranjero, como Citgo en Estados Unidos, ahora bajo control de la gente de Juan Guaidó, por ejemplo. Zwar dürften Sabotageaktivitäten nicht innerhalb weniger Tage nach einem solchen Plebiszit in der direkten Demokratie stattfinden. Aber die Sabotage der PDVSA-Raffinerie auf der Halbinsel Paraguaná hat eine besondere Bedeutung. Die gesamte Ölindustrie macht eine beispielhafte Krise durch, nicht nur wegen der internationalen Preise, sondern auch wegen der Hindernisse, die durch die Verschärfung der Wirtschaftssanktionen und das Einfrieren von Auslandsvermögen entstanden sind. Wie zum Beispiel Citgo in den Vereinigten Staaten, das jetzt unter der Kontrolle der Mitstreiter von Guaidó steht. Nicolás Maduro incluso hizo declaraciones donde afirmó, comienza citación, dejo mi destino en manos del pueblo. Si la oposición gana estas próximas elecciones, yo me voy de la presidencia, acepto el reto, cierro citación. Así de cumplirse la promesa del mandatario venezolano, el resultado del día de mañana no solo será la nueva configuración de la Asamblea Nacional, sino determinaría la continuidad del proyecto bolivariano enteramente. Con esta presión claramente podría ser uno de los comicios más determinantes de la historia reciente de la nación suramericana. Was soll Amerika machen? Das sind arme Länder, die sind abhängig von uns. Nicolás Maduro gab sogar Erklärungen ab, in denen er sagte, ich lasse mein Schicksal in den Händen des Volkes. Wenn die Opposition diese nächsten Wahlen, die vom 6. Dezember, gewinnt, verlasse ich das Präsidentenamt. Ich nehme die Herausforderung an. Wenn sich also das Versprechen des venezolanischen Präsidenten erfüllt, wird das morgige Ergebnis nicht nur die neue Konfiguration der NA sein, sondern es wird auch die Kontinuität des bolivarianischen Projekts insgesamt bestimmen. Mit diesem Druck könnte es sich eindeutig um eine der entscheidendsten Wahlen in der jüngsten Geschichte der südamerikanischen Nation handeln. Brasil, por su lado, no desaprovechó la oportunidad de la cumbre iberoamericana llevada a cabo de forma virtual para despotricar contra la revolución bolivariana y de sus representantes en la cumbre, concretamente el canciller Jorge Arreaza. Dijo que en vez de ello debería de estar los representantes del autoproclamado presidente encargado y renovó las acusaciones infundadas sobre el involucramiento de Caracas en actividades de narcotráfico y de terrorismo en la región. También fue llamativo que el juez y ex ministro de Justicia Sergio Moro
Quien dejó el cargo en abril de 2020 fue contratado por el bufete de abogados Álvarez y Marsal. Este bufete fue conocido, entre otros casos, por representar a Odebrecht. Así, el juez que se hizo famoso por encarcelar al expresidente Lula da Silva y fuera recompensado con el cargo de ministro de Justicia por Jair Bolsonaro, ahora se incorpora tras su paso por la administración pública a uno de los bufetes de abogados más influyentes del país. Brasilien seinerseits verpasste die Gelegenheit des virtuell abgehaltenen iberoamerikanischen Gipfels nicht, um gegen die bolivarische Revolution und ihre Vertreter auf dem Gipfel, insbesondere Außenminister Jorge Arreaza, zu schimpfen. Er sagte, dass stattdessen die Vertreter des selbsternannten verantwortlichen Präsidenten anwesend sein sollten und erneuerte die unbegründeten Anschuldigungen über die Beteiligung von Caracas am Drogenhandel und an terroristischen Aktivitäten in der Region. Auffallend war auch, dass der Richter und ehemalige Justizminister Sergio Moro, der im April 2020 aus dem Amt schied, von der Anwaltskanzlei Alvarez y Marsal eingestellt wurde. Diese Kanzlei war unter anderem dafür bekannt, Odebrecht zu vertreten. Der Richter, der durch die Inhaftierung des ehemaligen Präsidenten Lula da Silva berühmt wurde und von Jair Bolsonaro mit dem Amt des Justizministers belohnt wurde, schließt sich damit nach seiner Zeit in der öffentlichen Verwaltung einer der einflussreichsten Anwaltskanzleien des Landes an. En Perú, mientras tanto, el ministro del Interior, Rubén Vargas, presentó su renuncia antes incluso de ser ratificado el gabinete de Violeta Bermúdez por el Congreso peruano. Después de haber nombrado a César Cervantes como nuevo comandante general de la policía y haber dado de baja a 18 oficiales de alto mando, el descontento generalizado en las fuerzas del orden público sería tal que su renuncia era ineludible. Esto demuestra nuevamente el frágil equilibrio político que reina en el Perú tras la destitución de Manuel Merino como presidente interino y el nombramiento de Francisco Sagasti en su lugar a finales de octubre. Tanto en los partidos de la derecha existe una franca discordia, pero también en la población que pide con insistencia una nueva Carta Magna para el país sumido desde meses en una profunda crisis política. In Peru hat Innenminister Ruben Vargas seinen Rücktritt eingereicht, noch bevor das Kabinett von Violeta Bermúdez vom peruanischen Kongress ratifiziert wurde. Nachdem César Cervantes zum neuen Generalkommandanten der Polizei ernannt und 18 hochrangige Offiziere entlassen worden waren, war die allgemeine Unzufriedenheit in den Ordnungskräften so groß, dass sein Rücktritt unvermeidlich war. Dies zeigt erneut das fragile politische Gleichgewicht, das in Peru nach der Absetzung von Manuel Merino als Interimspräsident und der Ernennung von Francisco Sagasti an seiner Stelle Ende Oktober herrscht. Sowohl in den rechten Parteien als auch in der Bevölkerung gibt es die eine neue Verfassung für das Land fordern, das sich seit Monaten in einer tiefen politischen Krise befindet, gibt es offene Meinungsverschiedenheiten. En México, el gobierno de Andrés Manuel López Obrador cumplió el pasado 1 de diciembre 2 años. Así, la cuarta transformación emprendida por AMLO recoge una aprobación general de 61% y 34% de rechazo. Pese a que persisten graves problemas de seguridad y que en medio de la pandemia de COVID-19 hay una crisis económica importante, el respaldo inicial hacia AMLO sigue sólido. Por nombrar algunos puntos solamente, eliminó el fuero presidencial recientemente.
y actualmente está impulsando una ley para eliminar el outsourcing del país. Esto le ha valido una fuerte crítica por el empresariado mexicano, que al parecer no puede prescindir de esta figura laboral, la cual pone al trabajador en una posición de vulnerabilidad, pero crea el marco para un modelo económico provechoso para las empresas. Aún con una gestión del COVID-19 lejos de ser impecable, con un sistema de salud endeble y sobresaturado actualmente, junto con inundaciones en el sur del país, aunado a los permanentes ataques de la oposición, el Ejecutivo se mantiene fuerte. In Mexiko hat die Regierung von Andrés Manuel López Obrador am 1. Dezember 2 Jahre abgeschlossen. So zeigt die von AMLO unternommene 4. Transformation eine allgemeine Zustimmung von 61% und eine Ablehnung von 34%. Trotz der Tatsache, dass ernste Sicherheitsprobleme fortbestehen und dass mitten in der Covid-19-Pandemie eine schwere Wirtschaftskrise herrscht, bleibt die anfängliche Unterstützung der AMLO solide. Um einige Punkte zu nennen, hat er kürzlich die Immunität des Präsidenten aufgehoben und drängt derzeit auf ein Gesetz, das die Auslagerung aus dem Land unterbindet. Dies hat ihm heftige Kritik aus der mexikanischen Wirtschaft eingebracht, die auf diese Arbeitskraft nicht verzichten zu können scheint, die allerdings den Arbeiter in eine verletzliche Position bringt, aber den Rahmen für ein profitables Wirtschaftsmodell für Unternehmen schafft. Auch wenn das Management von Covid-19 bei weitem nicht tadellos ist, das Gesundheitssystem derzeit schwach und überlastet, die Überschwemmungen im Süden des Landes und die ständigen Angriffe der Opposition zu verzeichnen sind, bleibt die Exekutive stark. Grandes proyectos como el aeropuerto de Santa Lucía, el Tren Maya o el corredor interoceánico del istmo de Tehuantepec han sido fuertemente cuestionados por una parte de la población por su impacto ambiental y el rechazo de una parte de la población local. El gobierno dice haber consultado a los pobladores y haber conseguido su aval. Sin embargo, la resistencia a los megaproyectos persiste y constituye hoy uno de los grupos más críticos hacia su gestión. Großprojekte wie der Flughafen Santa Lucía, der Tren Maya oder der interozeanische Korridor der Landenge von Tehuantepec sind von einem Teil der Bevölkerung wegen ihrer Umweltauswirkungen und der Ablehnung eines Teils der lokalen Bevölkerung stark in Frage gestellt worden. Die Regierung behauptet, die Einwohner konsultiert und ihre Zustimmung erhalten zu haben. Doch der Widerstand gegen die Megaprojekte hält an und stellt heute eine der kritischsten Gruppen gegenüber deren Verwaltung dar. Sin embargo, en el plano internacional, el rol de México en el desenlace de Bolivia en noviembre 2019 con el otorgamiento de asilo a Evo Morales fue de primer orden, y el nuevo eje político entre AMLO y Alberto Fernández es incuestionablemente un comienzo de una nueva alianza progresista latinoamericana. Hoy es uno de los aliados del nuevo presidente Luis Arce y felicitó a Bolivia por el restablecimiento de la democracia en su toma de posesión. Además de su posicionamiento para con Caracas, demuestra que de ser uno de los países promotores del Grupo de Lima, hoy más bien lo es del Grupo de Puebla, que agrupa a los políticos de toda América Latina que apoyan abiertamente a la revolución bolivariana. Auf internationaler Ebene war Mexikos Rolle im Ergebnis von Bolivien im November 2019 mit der Gewährung von Asyl für Evo Morales jedoch unumgänglich. Und die neue politische Achse zwischen AMLO und Alberto Fernández ist zweifellos der Beginn einer neuen progressiven lateinamerikanischen Allianz.
Heute ist er einer der Verbündeten des neuen Präsidenten Luis Arce und er gratulierte Bolivien bei seiner Amtseinführung zur Wiederherstellung der Demokratie. Zusätzlich zu ihrer Position gegenüber Caracas zeigt sie, dass sie nicht mehr eines der Länder ist, die die Lima-Gruppe fördern, sondern heute eher der Pueblo-Gruppe angehört, die Politiker aus ganz Lateinamerika zusammenführt, die offen die bolivarische Revolution unterstützen. En conclusión, el día de mañana será de suma importancia para la continuidad del proyecto bolivariano y para el eje de países progresistas en América Latina. De ella emanará posiblemente una nueva fuerza política que reafirme el rumbo de Venezuela en el plano doméstico y también internacional. Estaremos atentos a los resultados, así como a las reacciones internacionales y nacionales que haya. No es cualquier elección parlamentaria, es tal vez la elección más crucial que tenga Venezuela en su historia reciente y una prueba de fuego para el chavismo como corriente política para el futuro. Por una elección en Venezuela libre de injerencia extranjera. Arriba la revolución bolivariana. ¡Arriba! ¡Que viva Hugo Chávez! ¡Viva! Hasta la victoria siempre. Venceremos. Venceremos. Anschließend möchte ich sagen, dass der morgige Tag für die Kontinuität des bolivarianischen Projekts und für die Achse der fortschrittlichen Länder Lateinamerikas sehr wichtig sein wird. Möglicherweise wird daraus eine neue politische Kraft hervorgehen, die die Richtung Venezuelas auf innenpolitischer und internationaler Ebene bekräftigen wird. Wir werden sowohl die Ergebnisse als auch die internationalen und nationalen Reaktionen aufmerksam verfolgen. Dies ist nicht irgendeine Parlamentswahl. Es ist vielleicht die wichtigste Wahl, die Venezuela in seiner jüngsten Geschichte hatte und ein Prüfstein für Chavismo als politische Strömung für die Zukunft. Für eine Wahl in Venezuela frei von ausländischer Einmischung. Hoch mit der bolivarischen Revolution. Lang lebe Hugo Chávez. Hasta la victoria siempre. Venceremos. Venceremos. Ja, danke. Wir machen jetzt ein bisschen Musik und dann geht's weiter.